Hola amigos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Espero que bien. Hoy les traigo información acerca de un refrigerador que le está sonando el motor. Ok, es este. Es un Daewoo. Aquí está. Ok. Pues les cuento que ya tiene como 2 semanas. Bueno, ya anteriormente le había sonado el motor. Hace como un año. Y se lo quité y lo limpié y sí se le quitó, pero duró así pues que como 8 meses. Ya tiene como 2 meses sonando, pero bien poquito otra vez. Y hace como 2 semanas empezó a sonar de plano ya bien fuerte. Moví el refri para ver pues, cómo estaba el asunto. Y pues resultó que de la misma vibración se le cayó el abanico, las aspas se le cayeron. Y pues ya tiene como 2 semanas así. Yo creo que las aspas ya tienen como 2 semanas que se le cayeron. Y pues en realidad no estaba echando aire ni nada. Y el refri sigue funcionando perfectamente. Aquí está esa etiqueta de información. Sigue funcionando perfectamente. Cabe señalar que yo estoy aquí en el estado de Baja California, México. Aquí no hace mucho calor. Ahorita al máximo que llega yo creo que va a ser como a 23 grados. Ahorita yo creo que estamos como a unos 15 grados. Y ahorita les voy a enseñar cómo está el asunto. Recuerden, yo no arreglo refres ni nada por el estilo, únicamente les pongo este video como información para si les pasa algo similar. Aquí voy a poner el celular tantito grabando. Este tiene 5 tornillos aquí, se los vamos a quitar. Uno. Recuerden suscribirse a mi canal, se los pido de todo corazón, por favor. Ayúdenme con esa parte, suscríbanse, por favor. Este trae tornillos de estrella, ok, desarmador de estrella, tornillos de estrella. Quitamos la base, luego quitamos la tapadera, cubre polvo o algo así. Y pues aquí está, miren cómo está, miren. Ya no sirve ese motor y hay que cambiarlo. Hasta las aspas se le cayeron de la vibración, mira, ahí está el aspa. Ok, lo que voy a hacer es, lo voy a desconectar de esta parte. Aquí tiene la conexión. Lo voy a desconectar. Nomás le aplastas y jalas hacia abajo. Ok, le aplastamos y jalamos hacia abajo. Listo. Ok, ahí está ya desconectado. Así lo voy a dejar. Porque tengo comida, no se me va a echar a perder. Así lo voy a dejar. Pues ya tiene 2 semanas así. Y prácticamente no estaba echando nada de aire ni jalando aire. No estaba ayudando en nada el abanico. Y ha funcionado el refri bien. Así lo voy a dejar. Y pues voy a ir a comprar el motor a ver dónde me lo puedo conseguir. Si por Mercado Libre o con alguien aquí que lo tenga. Luego les hago llegar el otro video. Recuerden, así lo voy a dejar prendido. Sí, y todo. Chao, nos vemos. Sí, recuerden suscribirse a mi canal. Bye.